Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ les mini pizzas. Isufar ad theggim, rebɛa ṭumaṭacin ad trapim, nnefṣ n tmeqqunt lmeɛdnus, akka ad uqmeɣ la sauce. Akka teḥwiǧem tibṣelt i gezmeɣ akkaki parce que ad miksiɣ kullec ma yeww. Yakk setta tfednan n ticcert, snat n tferrawin n rrend, leɛqaqer teḥwiǧem daki lemleḥ, cwiṭ zɛiṭra, tijɣelt n dessert, ifelfel azeggaɣ, ixef n tejɣelt, ifelfel aberkan, gingembre, curcuma, cwiṭ lkemmun, cwiṭ lkesber, wagi d leɛqaqer, yakk d zzit. Atan uqmeɣ-d zzit, ad qliɣ cwiṭaḥ lebṣel-agi akked ticcert, sneqseɣ cwiṭaḥ i ufornu, iwakken ad qlin cwiṭ akka. Atan ddmeɣ-d yiwen jumbo, tuɣ ur awen-d-nniɣ ara, iwakken ad iḍleq i lbenna, ad tesɛa la sauce-agi i lbenna. Jumbo pettum i xedmeɣ deg uxxam, les cubes de bouillon i t-neqqar. Ad awen-d-fkeɣ le lien-nni seddaw la vidéo. Ad d-rnuɣ ṭumaṭic. Ad d-rnuɣ leɛqaqer-nni akked lemleḥ. Snat n tferrawin-nni n rrend. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlin cwiṭ akka. Tura mi yeqli kullec, ad s-d-smireɣ lkas n waman, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Ad yeww lebṣel, ad wwent yakk leḥwal-agi. Akka, ad as-sneɣseɣ. Attan tura tewwa la sauce. Ad s-d-uqmeɣ lmeɛdnus, iwakken les vitamines-nni-ines akk ad qqimen akka, ur bɣiɣ ara ad tseppur sdaxel. Iwakken ad t-miksiɣ yerkel. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n zzit uzemmur, un filet d'huile d'olive. Akka. Voilà. Tura ad t-miksiɣ, ad tt-ǧǧeɣ d la sauce. Voilà. Voilà. Atan tura miksiɣ-tt. Am twalam, elle a une belle couleur, rouge et vert. Bninet, ça sent très bon. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ akka. Ad uɣaleɣ ɣer la pâte, ad slexseɣ la pâte. Tura ad uɣaleɣ ɣer la pâte. Teḥwiǧem lkas uyefki akka tiède, yeḥman cwiya. Akka, sseḥmaɣ-t-id. Teḥwiǧem tijɣelt n sskeṛ tameqqrant. Ad ternum tijɣelt la levure de bière. Lexmira n weɣrum n temtunt. Ad ternum tamellalt. Ad ternum rebɛa tjeɣlin, plutôt xemsa tjeɣlin n zzit uzemmur. Yiwet. Snat. Tlata. Rebɛa. Xemsa. Ad rwiɣ kullec akka, ad t-ǧǧeɣ akka. Sima ruḥeɣ ad d-sifeɣ rebɛa lkisan-agi lfarina. Tezmer ad tawi tlata d nnefṣ alma d rebɛa lpiki n lfarina. Atan safeɣ lfarina. La levure-agi ad tt-ntuli cwiṭ. Tura s ufus-iw ad xedmeɣ. Ad s-d-uqmeɣ mliḥ. Ma yuqmeɣ akka lfarina. Zeɛma ad s-d-uqmeɣ mliḥ tura. Xedmeɣ-d daki, safeɣ-d rebɛa lkisan. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ. Parce que tettemxallaf lfarina, tella tin i icerben, tella tin ala. Ṣafi tezmer ur tettawi ara rebɛa lkisan. Tlata d nnefṣ. Waqila nekkini tlata d nnefṣ. Lfarina akka uɣeɣ-tt-id d tajdiṭ. Voilà, ur s-d-rniɣ ara nekkini. Ǧǧiɣ-d cwiṭ si lkas. Ṣṣifa n nnefṣ n lkas ayahi. Ad ǧǧiɣ sxedmeɣ tlata d nnefṣ. Tura ttejmaɛeɣ yakk akka, ad tt-rriɣ azal n 5 dqayeq. Mbeɛd ad tt-ǧǧeɣ ad trupuzi, ad tcuf. Ama twalam, doubler le volume, tcuf mliḥ. Tura ad tt-rreɣ 5 minutes, ad tt-ɣummeɣ. Attan tura la sauce-nni ɛemreɣ-tt-id ar tqedduḥt. Attan walit acḥal yecbeḥ, vert et rouge. Ad theggim azemmur. Ad theggim, heggaɣ-d nekkini les champignons. Ad ten-uqmeɣ, ur wwin ara daki, ad ten-uqmeɣ s ufella n ṭumaṭic. Le fromage râpé, ṭṭun, yiwet n tmellalt, ad terwim akkaki. Ad t-uqmeɣ di les bords n mini pizza. Yakk ad theggim cwiṭaḥ ǧelǧlan, yakk sanuǧ. Ad ten-txelḍem di sin. Ad sen-nuqem di les bords daɣen la mini pizza. Yakk fromage blanc. Attah pizza tcuf. Ad tt-id-ddmeɣ, la pâte. Tura ilaq ad tt-bḍuɣ ad d-uqmeɣ cwiṭ n zzit, ad tettmenṭaḍ. Atan bḍiɣ-tent tura f tmanya, tmanya i d-yeffɣen les mini pizza. Ad tent-ɣummeɣ tura, ad tent-ǧǧeɣ akka. Ad ceɛleɣ la cuisinière i wakken ad teḥmu mliḥ mliḥ. Tura ad ddmeɣ ad ggeɣ yiwet. Ad zwireɣ cwiṭ lfarina. Aql-i lliɣ-tt-id. Tt-id-ddmeɣ akka. Tt-id-serseɣ di ssniwa ideg ara teww. Atta. Ad teddmem yiwet n tcekkart uyefki. Ad tessirdem si daxel. Ad teslilem seg uyefki. Ad teččarem d afermaj, fromage blanc. Wa s-tezzim yakk akkaki. Parce que ticekkarin-agi uyefki jehdent. Wa fermaj yuqem. Yeqqur cwiya. Les poches à douille leqqaqit aṭas. Voilà. Ad d-rnuɣ dagi cwiṭ. Akka. Ad tezzim yakk la pâte-agi akkaki. Akka. Ad tɣummem yakk afermaj-agi. Akka. Voilà. Voilà. Akka. Zduqmeɣ ṭumaṭic, la sauce. Ad tɣummem yakk iran-agi akkaki. Mi ara d-llin, ad sen-tuqmeḍ la sauce. Ad ṭṭfen mliḥ. Ad ternuḍ, tuqmeḍ les champignons. Voilà. Akka. Ad s-d-rnuɣ, ad d-uqmeɣ timellalin i yiran-agi. Ad teddmeḍ s upansu. Ad s-tezziḍ yakk i yiran-agi. Iwakken ad izwiɣen. Voilà. Voilà. Akka. Ad s-d-rnuɣ ǧelǧlan-agi akked ǧelǧlan akked, isem-is akka, ssanuǧ. Voilà. Tura ad tt-rreɣ ad teww. À tout à l'heure, ihi. Sima teww, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Tura ad d-uqmeɣ la mayonnaise. Sima teww mini pizza-ina. Uqmeɣ tamellalt, lemleḥ, lqareṣ, yakk ad s-d-rnuɣ lkas n zzit. Attan tewjed tura la mayonnaise en quelques secondes. Aql-i wwiɣ-d une deuxième. Ad as-d-uqmeɣ daɣen afermaǧ. Ad s-tbelleḍ akk iran-agi. Ilaq ad ten-telliḍ rqiqit yiran-agi, iwakken ur ttɣimin ara d izuranen. Yakk ad ten-teggeḍ akkaki mliḥ, iwakken ur tellin ara. Zdan la sauce tomate. Kul yiwet ad s-txedmeḍ s tǧuɣlin. Champignons. Ini tuqmeḍ akka sufella, kul yiwen d acu i yesɛa. Ayen i wen-yehwan. Tebɣam viande hachée, tebɣam poulet, amergaz. Ayen i tesɛam. Rnuɣ ad belleɣ yakk akka, akka t-id-ɣummeɣ. Iwakken ad izwiɣen yiran-agi-ines. Akka. Ḥemmlen arrac aṭas tiki, les pizzas. Et pourquoi pas sen-tuqmeḍ deg uxxam. Lḥaǧa tazedyant, lḥaǧa i yesɛan les vitamines. Twalaḍ, la sauce elle est propre, kullec. Lḥaǧa n uxxam toujours zeddiget, tesɛa les vitamines. Voilà, tura ttarraɣ-d teww. Atan tura kkseɣ-d tewwa yiwet. Ad s-d-uqmeɣ ṭṭun. Akka. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ uzemmur. Voilà. Ad s-d-rnuɣ le fromage râpé. Attan tewjed mini pizza i warrac. Ferḥen yes. Voilà. Ad s-d-rnuɣ sufella i win i iḥemmlen la mayonnaise. Voilà. Voilà. Attan mini pizza pour les enfants et pour les grands. Ata, ma teɛǧeb-iken la vidéo, ssarameɣ ad tɛerḍem la recette, parce que bninet mliḥ, xfifet, zeddiget, teččur les vitamines. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥa lfaḍur-nwen.